fam, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Hello friends, you're welcome to my YouTube channel. It's your queen, it's your lady, it's your girl Lavi at Belvy Creations, the beautiful live channel. I'm giving out a shout out to you, my new subscribers, to you, my returning subscribers, and if you are just stumbling by my videos, thank you for watching. Please do not forget to subscribe, click the notification bell, like my videos for more. Thank you, thank you, thank you. Hello friends, you're welcome to my YouTube channel. So it's your queen, it's your lady, it's your girl Lavi at Belvy Creations, the beautiful live channel where we share a whole lot of facial routine care. We share a whole lot of facial masks, smoothies, health tips, herbal health teas, and the things you can find in your kitchen and actually make your very own hair care and skincare products and still look beautiful naturally. Above all, we share a whole lot of tips, gist and chit chats, especially about African perspectives. So in today's video, I'm gonna be sharing with you some tips in the kitchen. And it's almost winter and so many of us are kind of scared or worried about eating fruits in winter because of the cold. So in today's video, I'm actually sharing with you what I do with my fruits during winter. So basically, I've got my fruits here all washed and then sliced into very tiny pieces. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 마음은 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑
유난히도 캄캄한다면 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며. 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니. 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라서게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 마음 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝나. At the end of this video, I hope you can enjoy winter fruit teas, enjoy fruit snacks, and enjoy a very warm winter. It's the end of this video, guys. Please, if you haven't liked my videos, subscribe and click the notification bell. Remember to do so. It's a goodbye from me to you. Have a Belvie. Goodbye. Peter Pan, that's what they call me. Promise that you'll never be lonely.